Demin fer 8 zour depi mato inn kit mwa, inn ale, li enn mari soufrans, mari dir, mo vwar soufrans la, mwa avek mo bolom, nou tousel. Mo pe dimann tou bann dimoun ki pou al fer sa lamars la demin, mo pa le ki zot al fer lamars la pou Mateo, lor nom Mateo, lor vizaz Mateo, parski Mateo, la kot li ete, linn arete soufer. Mo pa le ki zot al fer, sipa politisien, nanye lor so nom. Mo demann zot, cancel tou sa bann zafer la. Si zot pou fer zot lamars, fer li pou zot. Me mo pa le tou nom Mateo, manifestasion lor nom Mateo, parski la kot Mateo ete, li pe repoz anpe, so soufrans inn fini. Seki zot pou fer la, pa pou fer Mateo repoz anpe. Zot pe fatig li, li enn ti anz, se mo zanfan, mo pe viv avek enn soufrans mari dir. Eski ler mo pa kone ki mo pou fer, kouma mo pou viv san Mateo. Mo pe demann zot, Lil Moris, mo pa le ki zot kontign sa bann zafer la lor nom mo zanfan, lor nom Mateo. Cancel tou sa bann zafer la demin. Si zot enn paran, si zot enn mama, enn papa, zot ena leker, reflesi, pa fer sa zafer la. Les Mateo repoz anpe. Zot pe servi Mateo pou boukou kiksoz. E sa pa pe les li repoz anpe. Si zot anvi fer lapriyer, priye pou li, me pa fer sa bann zafer la pou li, parski li pa demann zot sa bann zafer la, li. Sa bann zafer zot pe fer la pa pou sanz nanye sa. Pa pou retourn Mateo, pa pou donn Mateo so lavi. Les li repoz anpe la kot li ete, li bon, li trankil, li pa pe fatig personn, li pa pe demann personn fer lamars pou li, al fer manifestasion pou li. Li pe demann zis so trankilite, so lape la kot li ete, kot nou Bondie. Bondie inn ramas li, zot pa donn li enn kwin, be Bondie inn donn li enn kwin. Inn ramas li akoz so soufrans. Zot pa ti kone ki sa soufrans li pe viv la. Ena enn ta dir zot mama, zot papa, be mwa ki kone ki soufrans mo ti pe viv Mateo. Mwa ki kone ki boner Mateo ti pe vini dan mo lavi. Mateo ti mo zanfan, mo pou kontan li zame. Mem eski ler mo ankor pa krwar si Mateo inn kit mwa inn ale, parski pou mwa, enn zafer, si mo ti kapav retourn an aryer pou Mateo, mem so dernie zour, mo trap li for dan mo bra, mo ser li, parski mo kone ki mo pa pou retrouv li ankor, me mo kone li la. So prezans li la, mo santi li toulezour, parski Mateo kone mo zanfan, mo kontan li, mo pa servi li. Li kone fer ti malad, so mama ti la mem, so papa ti la mem pou li. Seki mwa mo demann zot, sa lamars demin la, cancel li, zot anvi fer li, be fer li pou zot, pou zot drwa, pou zot, seki zot, zot pe rode, be pa fer li pou Mateo. Mo pa le Mateo so nom dan lamars demin, mo pa le ki Mateo so vizaz. Mo'nn fini dir zot, sinon mwa mo pou al delavan, parski seki zot pe fer la, li enn zafer, li pa normal, sirtou pou mwa. Pou zot, ti pa li enn badinaz, kan zot fann Mateo so foto, me pou mwa, mo leker pe fer mal, mem kan zot met so foto, mo pa kone kisannla, ki pa kisannla, me Bondie, li, li kone, li pa enn zafer li normal, zot partaz so foto lor kanape, li enn zanfan li lor kanape, li enn zanfan li soufer, li rantre dan ICU kat fwa, li enn zanfan ena 7 mwa edmi, li mari dir pou li, li pa'nn kapav koze, li pa'nn kapav nanye pou dir, kalite soufrans li pe viv. Mwa, mo paran, zot ena leker, leker imin dan zot. Aret fer, parski zot deza fini tro kas mo leker. Sa fwa la, mo pa kone ki zot pou fer mwa ankor dan mo lavi. Parski zot pe rann mo lavi pli dir, pli dir. Mo pe esey viv, be kan mo pe trouv sa bann zafer la, mo pe gagn nepli viv, nepli anvi fer nanye. Parski kan mo get mo zanfan kouma lor tele, lor, sipa lor Facebook, lor WhatsApp, pou zot koumadir rien nete sa. Zot pe partaz sa koumadir enn poupet, enn poupet ki zot inn tire enn foto kouma. Me Mateo li pa enn poupet, li enn imin, li viv. Li enn ti baba inkrwayab ki donn mwa kouraz toultan dan mo lavi. Mo demann zot, si zot enn paran, cancel sa bann zafer la. Parski mo leker pe fer mal, parski zafer li pa normal. Mersi.